Desembarcos in Capu Teulada. Parit chi s'istadi no depat acabai mai e is desembarcos nimancu. De unas cantu diis funt torraus a cumentzai is biaxis de s'Esperàntzia conca a sa costera sud otzidentali sarda, agiudaus de su mari calmu e de su bentu in favori. Su desembarcu nou nd'at lòmpiu a undixi personis, dexi òminis e una piciochedda de cuindixi annus. Is disterraus ant pediu agiudu notesta, faciora 'e mesunote e mesu, ca no sciant in cali paisu fessint arribbaus. Sa Capitaneria de Portu ddus at agataus gràtzias a is coordinadas GPS chi issus etotu ant imbiau cun unu smartphone. In sa plàgia innui si funt arenaus, a intru de su polìgonu de Capu Teulada, funt lòmpius finas is carabineris chi ddus ant carrigaus e acumpangiaus in sa strutura de acollida de Assèmene. Crònaca de Igrèsias, Is agentis de politzia ant arrestau po fuida a Andria Marzeddu, corantacuatr'annus, de Igrèsias. Ariseru, faciora 'e is dexi de a mengianu, una scuadra chi fiat trastigendi in sa tzitadi, in Pratza Sella, at biu a s'òmini a intru de unu locali in oràriu foras de is chi dd'aiat permìtiu su giugi. A Andria Marzeddu dd'aiant arrestau in su mesi austu passau po su reatu de fura grai e fiat duncas arrestau in domu. Giai in su mese cabudanni a s'òmini dd'aiant denuntziau po fuida e ariseru at arrepitiu su reatu. A Marzeddu nci dd'ant duncas acumpangiau a Casteddu innui dd'ant protzessau deretu. Pena pro omitzìdiu. Dd'ant dopiau sa pena a su bocidori de Daniela Puddu, sa picioca de Igrèsias de trintaset'annus, morta in su duamilla e catòdixi a pustis de nc'essi arruta de sa ventana in s'aposentu suu postu in su de tres pranus de unu palàtziu in Firenzuola de Adda, sa bidda piatzentina innui sa fèmina biviat e traballàt giai de diora. Sa Corti de Assisi de Apellu de Bologna at cundennau a Dario Rizzotto a bintun'annus de presoni po ai mortu cun intentu a Daniela Puddu. Est una pena dopiada respetu a su primu gradu de giuìtziu bogau in su mese idas de su duamillaecuindixi candu a Rizzotto dd'aiant cundennau a undixi annus de presoni po morti sena intentu. Is giugis de sa Corti de Assisi de Apellu perou ant detzidiu chi s'intentu ddoi fiat. Is fatus fiant acontèssius sa noti de su catòdixi de su mese làmpadas, candu a Daniela Puddu dd'aiant agatada mesu morta in sa bia asuta 'e domu sua, po si morri pagu prus a tradu in su spidali. Dibata Eurallumina. S'inginneri Luca Vincenzi est su dirigidori generali nou de sa sotziedadi Eurallumina. Sa figura professionali noa est in càrriga de martis cuatru de su mese ladàmini e is diis passaus dd'ant presentau in manera ufitziali a sa rapresentàntzia sindacali. Originàriu de Pàdova, cincuantacuatr'annus, tenit esperièntzia in siendas chi traballant s'allumìniu e dd'ant scioberau sa Rusal in mesu a unus cantu candidaus cun matessi livellu e cumpetèntzias. S'amministratori delegau Vincenzu Rosino, chi ghiat su stabilimentu de Portuvesme de su millenoixentunoranta, at a tenni s'incàrrigu de presidenti de Eurallumina, sienda de su grupu Rusal, e at a sighì su caminu po otenni is investimentus netzessàrius a sa refineria de bauxite po torrai a produsi. Dì mundiali de su caminai. S'atòbiu est po domìnigu noi de su mese ladàmini a noi oras e mesu in Pratza Sella, in Igrèsias, po partetzipai a sa Dì mundiali de su caminai, promovi sa cultura de andai a pei, sighendi unu giru insòlitu de una parti a s'atra de sa tzitadi de Igrèsias, cun pausas po mirai is monumentus, is edifìtzius e is logus de prus importu chi s'ant a atobiai totu a longu de su caminu. A ghiai sa passillada ant a essi maistus de Nordic Walking e is tènnicus de s'assòtziu Zennarta. A s'acontèssida podint partetzipai mannus e pipius de badas, perou tocat a s'assentai sighendi is cuntatus publicaus in is arretzas sotzialis.